Comienza primero. Buenas tardes, profesor. Nosotros somos la patrulla número 1. Está conformada por Andrés Barcia, Daniela Cedeño, Ginger Zambrano, Pale López, Cristian Briones y mi persona, Bruno Jaramillo y Hernán Delgado. Vamos a hacer el recorrido hasta San Mateo por la avenida principal. Vamos a ubicarnos de la siguiente manera. Va a ir una persona en la parte de adelante como cabecera, una en la parte de atrás de retaguardia y el resto va a ir en centro, en el pelotón. La bicicleta. Vamos a continuar a ir en la bicicleta. Listo, entonces comenzamos de la salida de la estatua de la universidad. Es que mira, va chueco. Ve ahí si se está acomodando la Estamos haciendo un arreglo. No se puede, por Sí. eso que está Aquí estamos acomodando Porque se estaba moviendo la grabación por los varios. Bueno, pues. Tuvimos una pequeña daña mecánica en la bicicleta de nuestra compañera Ginger y nos detuvimos por eso. Estamos arreglando la avería que tuvo la bicicleta de nuestra compañera. Que se note en el video, tuvo una pequeña falla mecánica con la cadena.
shouldn't be hard if you were honest when you said you missed me. You've played with my pride, making me feel like we had something real, and making you stay shouldn't feel wrong. This is the last time I'll ask you to listen. I've played all my cards. Would you feel a thing if you saw me right now? Stay with it. You don't need to water it down. No one else has the same story. Stay with it, please. Stay with it, please. You can take all the time that you need. I know that you worry. Acabamos de encontrar otro grupo en la universidad. Está bien, estamos marando bien. ¿Pasó algún accidente aquí? ¿Se cayó? Accidente automovilístico. Ok, listo. Se cayó Dana. Se cayó Dana de otra patrulla. Se fue prácticamente al espacio vacío del hueco. Y se fue a la cantareta. Listo, seguimos nosotros, nuestra patrulla sigue. Sigue avanzando, a la cola. Dale, seguimos, dale. ¿Sí? Estamos llegando a San Mateo. Todo muy bien. Barcia, Sin novedad. Hernán Delgado, Anthony Pale, Ginger Zambrano, Vamos Jaramillo. Jaramillo y Briones Moreira, profe. La compañera Daniela que está en camino, dígate. Y la compañera Daniela que está en camino, que la estamos esperando porque viene en bus, por ella la embarazada. Embarazada. Sí. Igual. Estamos Hidratación. contando que estamos en el punto de San Mateo.
Muy bien, vamos a proceder con el siguiente punto de hidratación. Listo, profe. Una vez llegado al destino, vamos a proceder a regresar a la universidad.
para ubicarnos en el carril que nos corresponde, ya que la ciclovía concluyó su camino en este punto. Esperamos a que el tráfico se detenga. Una pequeña para realizar un pequeño piqueo La compañera embarazada. para la compañera embarazada, y aprovechamos también para tener un punto de hidratación. Graba el nombre de la... Estamos aquí en Bocaditos Chica. Listo, profesor, luego una para que hicimos para tomar un poco de refrigerio y para nuestro punto de hidratación vamos a continuar a proseguir desde aquí la avenida, desde el punto del bar donde nos quedamos. Ahora sí vamos a dirigirnos hacia la universidad en el punto de salida. Retornado a nuestro punto de partida, la estatua en la entrada principal de la universidad. Vemos a nuestro compañero y a nuestros compañeros adelante. Un gusto haber compartido este momento tan ameno con ustedes. Y nos presentamos en la llegada, en la línea de llegada. Nos encontramos nuevamente con nuestros compañeros de la otra patrulla. Estamos sin ningún tipo de corte. Estamos sin corte. Vamos a retirar el teléfono del trípode un ratito. Esto es sin corte, esto es sin corte. Listo, hemos llegado aquí en la universidad. Vamos a reportarnos nuestros compañeros de nuestra patrulla. Compañero Anthony Pale, la compañera Ginger Zambrano, la otra compañera Daniela Cedeño, nuestro compañero Andrés Barcia. nuestro compañero Cristian Briones. y quien habla, el compañero Bruno Jaramillo. Así con esta información concluimos nuestra cicleteada.